Idup nitihka iring Roh Kudus. Nembiak Allah Taala enda tau enda diiring ulih Roh Kudus. Kitai nemu Roh Kudus tu meh penyaup ti badas. Okay. Kitai nemu lebuh Jesus madah iya ka niki baru. Pengudah mati iya lalu iya mantai ke diri empu iya ngagai semua orang lalu diau begulai enda lama lalu iya madah diri empu iya deka niki ke atas. Dia iya madah Roh Kudus deka nurun ke atas kita nitih ke utai ke udah disemaya ke aku. Nyadi menyadi dalam Kristus Roh Kudus nya meh penyaup ti badas. Roh Kudus nya meh nyadi penyaup ti meruan belama iya dalam pengidup nuan. Selama iya kitai di dalam Tuhan, kitai enda tau enda bepanggai ba Roh Kudus ti nemu semua utai. ti ba dalam Tuhan enggau ti ba dalam Jesus. Nama-nama utai dikembuan Tuhan Allah Taala kitai tauka Jesus bisi dikembuan ulih Roh Kudus. Awak ke baka ke sehari tu kitai bela diiring ulih Roh Kudus. Aram kitai meratika Roma bab lapan ayat satu datai ke 17. Nya alai diatu orang ke dalam Jesus Kristus nadai kena ukum agi. Laban adat roh ti meri pengidup dalam Jesus Kristus udah ngelepaska aku ari adat dosa enggau pemati. Laban Allah Taala udah ngereja utai ti enda ulih dikereja adat laban mensia lemi. Nya alai iya ngirumka anak iya empu ngena gamal mensia ti bedosa ngambika iya muai dosa, ngukum dosa dalam tubuh mensia ngambika atur ti lurus ti dibai adat dikamatka dalam kitai ke idup nitihka peneka Roh Kudus, ukai nitihka peneka mensia. Laban orang ke idup nitihka peneka mensia, berundingka utai dikinginka mensia. Tang orang ke idup nitihka peneka Roh Kudus, berundingka utai ti dikedeka Roh Kudus. Runding ti ditumpuka ngagai peneka mensia nuju ngagai pemati, tang runding. ti ditumpuka ngagai peneka Roh Kudus nuju ngagai pengidup enggau pemaik. Nya kebuah runding ti ditumpuka ngagai peneka mensia bermunsuh ngelaban Allah Taala. Ok, iya enda nunduk ngagai adat Allah Taala laban iya ti bendar iya endang enda ulih nunduk ngagai adat nya. Lalu orang ke nurutka peneka mensia enda ulih ngerinduka ati Allah Taala. Tang kita ukai idup nitihka peneka mensia, kita idup nitihka peneka Roh, laban Roh Allah Taala diau dalam kita. Barang sapa nadai Roh Kristus, ukai nembiak Kristus. Tang enti Kristus diau dalam kita, taja pen tubuh kita mati laban dosa, Roh Allah Taala meri kita pengidup laban pengelurus. Ok. Enti roh iya ke udah ngangkatka Jesus ari pemati diau dalam kita, iya ke udah ngangkatka Kristus ari mati deka mega meri pengidup ngagai tubuh kita ti nemu mati. Ulih roh iya ke diau dalam kita, nya alai menyadi kitai berutang, tang ukai ba mensia lalu idup nitihka peneka mensia. Laban enti kita idup nitihka peneka mensia, kita deka mati. Tang enti ulih Roh Kudus, kita munuh pengawa ti bedosa ti dikereja tubuh kita. Kita deka idup, laban semua orang ke diiring Roh Allah Taala endang anak Allah Taala. Laban kitai ukai nerima roh ti ngasuh kitai nyadi ulun penakut baru. Tang kitai udah nerima roh ti ngiru kita nyadi anak Allah Taala lebuh kitai ngangau Abba, Apai, iya nya Roh Kudus empu ke besaksi ngagai roh kitai. Madahka kitai tu anak Allah Taala lalu enti kitai tu anak Allah Taala, kitai bempu waris Allah Taala, sama bempu waris enggau Kristus. Laban enti kitai amat merinsa sama enggau Kristus, kitai deka mega dimuliaka sama enggau Iya. Menyadi dalam Kristus nyemetak amat disebut aku engkeman amat okay nyadi tu meh nama utai ko uhh roh kudus uhh jadi kita ulih meratika tu tadi ba Rome tauka Roma bab lapan ayat satu datai ke 17. Amen nyemetak amat dinga aku. Nyadi ba dalam jako tu aku semina ka nerang ke Ba jaku nya iya nya ba Roma bab lapan ayat nya tadi tang. Ayat lima datai ke lapan. Okey, ayat lima datai ke lapan. Nyadi ari semua ari satu sampai 17 nya tadi kitai meratika tauka kitai fokuska ayat lima datai ke lapan. Okey, nyadi nama utai ke dipeda ku ditu iya nya pasal runding. Kitai nemu ari satu sampai 17 nya tadi dia bisi mega madah pasal pemati, pasal roh Allah Taala. Okey, pasal adat dia. Dia magang-magang. Aku rindu ninga jaku Tuhan tu. Nyadi aku ka uhh madah ngagai kitai uhh lebih-lebih agi iya nya pasal runding tau. Nya meh orang ika idup nitihka iring Roh Kudus tu kingat runding iya udah ditukar tang aram kitai meretika ba ditu. Nemu satu nyadi ba dalam tu aku bisi tetemu ke dua aja ok dua point. Nyadi nemu satu nya tadi iya nya nitihka peneka mensia berundingka utai dikinginka mensia. Peneka mensia sama dengan utai dikinginka mensia. Menyadi dalam Kristus ditu kitai ulih meratika nya. Orang ika begetu iya nya orang ika enda ngelala Tuhan, enda ngelala Jesus kusung. Okay, kitai nemu orang ika begetu iya tadi jiwa iya diikat agi agi di dalam pengaruh agi dalam pemetang ku kitai. Orang ika ngembuan runding begitu, runding mensia. Nyadi peneka enggau runding enda ulih diselaraka. Enti tua deka bisi ati ke orang betul, tua ngembuan ati deka ngempu orang nya. Contoh iya, kitai ka ngiga partner dalam pengidup kitai. Tentu tua berunding baka ni meh aku ka bulih iya. Nama utai ke diberi aku dulu ngagai iya, nemu telefon ka, tau iya ngemai iya makai dulu ka, tau ngemai iya ke kereja ka, tau kitai ka bekaban dulu. Tentu tu berunding baka ni gaya lagi neh. Aaa nyadi peneka tua enggau runding tua enda ulih diselaraka. Enti peneka tu nyelai runding tu nyelai ngai nyadi. Ok peneka tua nunjukka runding tua bisi ba dia. Nya mih iya enda ulih diselaraka. Baka Roh Kudus enggau Jaku Tuhan enda ulih diselaraka. Enda ulih. Reti kitai. Nyadi, nyadi dalam Kristus kitai nemu jiwa kitai tu iya nya ngembuan nama nya kesedaran okay tauka emosi ku kitai tauka identiti kitai ke deka kitai enggau pengingin kitai nya meh ba dalam jiwa kitai. Nyadi nuan enggau aku enda tau nemu nya ba jiwa nya meh sitan udu ka malut kitai, udu ka melit kitai, udu ka nangkap ka manjuk kitai. Enti tetulih ke nuan ba dia, nuan deka dibaruh iya. Ni ku iya aja menyadi dalam Kristus ngereja ke pengawa iya nengah nuan. Iya ka ngerusak nuan dulu. Udah nya baru iya ngasuh nuan ngerusak orang bukai. Lalu mata nuan petang, ati nuan petang, pengidup nuan petang. Lalu ba pengujung iya, nuan nyadika senjata petang. Okay. Alai menyadi dalam Kristus ukai semina nya. Okay. Nyadi runding ti ke begetu, runding mensia tauka pengingin mensia ti di luar Tuhan, pengingin mensia ti enda nitihka jaku Allah Taala tu ti kitai meratika iya amat amat iya nya runding tauka pengingin ti nuju ngagai pemati. Reti kitai nuju ngagai pemati. Lalu pengawa tu tadi iya nya peneka mensia tauka utai dikinginka mensia tu tadi laban iya bisi gap iya dia reti nya bisi ruang ba dia. Iya nya tua nadai kaul enggau Allah Taala. Tentu tua ka deka ngereja ka pengawa kediri empu enggau penegal tua empu. Enggau nama ti kemisi tua naka ulih tua mandang kediri empu tua tu sapa. Tua nyu ngaga nama nya nyu ngaga cherita kediri empu ba dunya tu. Reti kitai. Tua nyuka nyadi nama nya nyuka nyadi raja nyuka nyadi orang ternama tua. Laban tua enda ngelala Allah Taala. Laban ku Allah Taala madah semua kita tu bedosa. Kitai tu baka domba ti tesat udah lari. Nya meh Jesus ngetu enda ngiga kitai. Aku datai ukai ngiga orang iya ke gerai. Aku datai ngiga orang ke sakit, ku iya madah. Enti nuan ngumbai diri empu enda sakit, reti nya nuan nyangkal iya ke datai nya Jesus Kristus. Tang enti nuan ngumbai diri empu sakit iya nya nuan ngumbai diri empu bedosa, puji Tuhan reti nya nuan ngaku diri empu nuan endang sigi tau meli ubat tauka cure ba iya. Nya reti iya tadi. Reti nya tua mutar kediri empu lah. Tua nesal ati, tua bertobat nukar runding tua. Anang ngena runding mensia agi. Anang ngena utai ke dikinginka mensia agi. Nya meh ba ditu iya bisi madah ba Matthew bab 16 ayat 22 datai ke 23. Uji tua meratika ditu lebuh Jesus madahka pemati diri. Au iya deka mati, iya deka disipat, iya deka diludah. Okay iya iya deka diachuk ngena sangkuh ba kayu regang. Iya enda tau enda ngema regang nya. Kitai nemu cherita nya dia. Iya empu nemu bekeni gaya utai nya nyadi. Utai nya endang nitihka jalai tauka utai udah dipadahka apai ngagai iya. Amen. Kitai nemu cherita nya dia. Tang maya nya nyadi dalam Kristus, Peter ngerara iya. Uji peratika manah-manah au. Matthew bab 16 ayat 22 datai 23. Peter lalu mai iya ke tisi lalu belabuh ngerara iya. Ku Peter, Allah Taala enda nyagi utai nya nyadi. Tuhan, utai nya enda tau sekali-kali nyadi ba nuan. Tang Jesus nguing lalu bejaku ngagai Peter, Rari ari aku, Sitan! Nuan mempang jalai aku, laban nuan berundingka utai mensia, ukai utai Allah Taala. Mereti? Laban nuan berundingka utai mensia, ukai utai Allah Taala. Lebuh nuan berunding tauka nginginka utai ke deka diri empu peneka nuan tauka utai dikinginka nuan empu di luar Tuhan, nya nandaka nuan agi di baruh pengaruh Sitan. Reti kitai nya meh ditu iya madah rari ari aku Sitan. Laban runding udah dibalut mata udah dibalut. Kingat, Peter tu siko orang ke nitihka Tuhan Jesus kitai. Tang ji peratika enggau manah-manah au. Enda semua munyi ku Jesus ngangau ka aku Tuhan Tuhan aku tu aku nya aku udah ngerai ku orang aku udah udah tu udah nya semua nama utai nya nyadi magang. Aku enda ngelala nuan ku Jesus ku Tuhan kitai. Bisi reti iya. Nyadi, runding ti di luar Tuhan nya runding Sitan. Rari ari aku Sitan, ku iya. Tang mayuh kitai begetup nyadi dalam Kristus. Oh enda ngawa, oh enda laban nuan nama nya hormat ngagai ati iya ngagai pedias ati menyadi dalam Kristus. Barang sapa nitih aku orang bansa nya tauka menghormati orang ti bansa nya, reti nya nuan menghormati sitan ti ba atas iya. Reti kitai, sitan ti ba atas iya mempengaruhi iya. Nama orang nya ka diberi hormat nama semua. Okay. Tang enti bala kitai bisi nanya aku pasal utai ke bansa tu, aku deka madah aku nitih jalai Jesus, chara aku ngena chara Jesus. Enti nya tekengai iya, aku enggai. Enti utai nya keka iya, aku ka. Baka nya aja. Okay, tang chara Jesus tu enggau pengasih. Kitai nemu. Okay, enggau pengasih. Nya meh nombor satu tadi iya nya nitihka peneka mensia berundingka utai dikinginka mensia. Okay, nyadi nombor dua tu tadi betentang iya nyin nitihka peneka mensia enggau utai dikinginka mensia. Nyadi nombor dua tu iya nya nitihka peneka Roh Kudus berundingka utai ti dikinginka Roh Kudus. Orang besetu iya nya ngembuan Roh Kudus. Orang tu ngembuan Roh Kudus lalu lebuh iya ngembuan Roh Kudus tu tadi iya nemu peneka enggau tekengai Allah Taala. Lalu pengawa ti kedeka Roh Kudus nyebut dalam pengidup iya lalu ngemai penguntung ngagai pengidup iya lalu meri penyamai ngagai Allah Taala. Amen. Laban nya nunjuk eh sorry laban nya tadi nuju ngagai pemaik enggau pengidup. Pengawa tu meh ngenyenangka ati Tuhan. Enti nuan mereti ke amat menyadi dalam Kristus dalam Bup Kudus bisi madah. Nyadi piring ti idup ngenyenangka ati Tuhan. Ukai ngenyenangka ati mensia, ukai ngenyenangka ati sitan. Reti kitai betul nuan saling menghormati betul. Tang pasal ngenyenang tu bisi utai ti patut disebut patut dikereja ketua nunjuk ketua ka ngenyenang ke iya utai tu jaku tu udah digumpul ka dalam dalam siti jaku reti dalam siti surat ambi ke banding meh. Ditu iya madah ngenyenangka ati Allah Taala. Ukai mensia, ukai sitan, ukai apai indai, ukai anak, ukai bini. Numur satu iya nya Tuhan. Okay, ukai enda tau tau tang nuan atau enda ngena pengasih ti pansut ari Tuhan ti dibubuhka dalam pengidup nuan baru nuan ulih ngerejaka utai bukai tauka pengasih Tuhan nya tadi dikena nuan laban nuan maya nya nyadi ke teladan orang, nyadi ke chunto orang. Ngagai bini anak nuan ngagai ti nya. Nya baru iya ngam. Ukai pansut ari tua. Laban tua tu nadai nama-nama. Okay tua tu enda sempurna. Ya di dalam dosa ke nya ya. Nya meh utai ba utai ba atas din tau enda dibubuh ke dalam tua dulu. Okay. Nyadi dalam Kristus enti tua mereti kiamat Orang ke begitu iya nya orang ti nyangkal diri empu. Reti kitai, lebuh nuan nyangkal ke diri empu, nuan nemu nama reti nya. Lebuh nuan madah diri empu nuan ngema regang, nuan pen nemu nama reti utai nya. Laban nuan enda ngereja ke utai nya sengapa, enti nuan enda nemu utai nya, A sampai Z tauka uhh bisi direction tertentu. Tua enda mudah nitih ke utai sengapa betul. Ya. Nyadi ukai semina tu nyangkal diri empu, ukai semina tu ngema regang diri empu nya tanggungjawab nya. Okay, nyangkal diri empu tu tu ukai ukai jaku ti main-main tu. Enda semua orang ulih nyangkal diri empu. Hmm. Ji tu meratika uhh cherita Job, peratika tu agak cherita Saul dikumbai Paul kingat. Kitai nemu Job tu tadi iya lenyau semua utai tang digantika enggau dua kali lipat. Saul dikumbai Paul tu tadi menyadi dalam Kristus kitai nemu orang ti ngembuan pemenchi ngelaban nembiak Allah Taala tu. Pengudah iya ngelala Jesus, pengudah betemu enggau Jesus Tuhan kitai, dia iya nemu bekeni asai iya tau ngemai tauka megai nama Jesus nya tadi sampai ke masuk dalam jail. Kitai nemu cherita nya. Pia mega kitai nemu cherita Moses, kitai nemu cherita Ezekiel, Jeremiah enggau Daniel. Anang enda macha utai semua utai tu. Tu meh teladan, tu meh pengawa Tuhan ngagai bala sida tu siko-siko. Kitai nemu enti utai nya ditulis magang tempat kitai tu enda chukup. Laban pengawa Tuhan tu mayuh besai. Nyadi tu semina seberapa aja ba dalam Bup Kudus kitai. Mimit mayuh Tuhan kitai nemu, Allah Taala kitai nemu iya deka meri kitai petunjuk. Okay, iya ke penting ngagai kitai. Ya. Nyadi menyadi dalam Kristus ba pengujung iya tua enda ulih bekena ke nama Tuhan enti tua enda sama jalai enggau iya. Pia mega Semina orang ti ngembuan ati ke Tuhan aja tauka ngembuan Tuhan dalam ati iya nemu utai ke deka Roh Kudus nya tadi. Nyadi tuan ne tau nitihka pengingin iya, tuan ne tau nitihka peneka iya laban semina nya aja ulih ngenyamaika ati iya. Pengasai tua, pengarap tua enda tau ditinggal menyadi dalam Kristus laban iya rindu amat enggau utai ke bansa nya. Okay. Nyadi lebuh tua nemu diri empu tua ngembuan Roh Kudus dalam pengidup tua dalam tubuh tua dia tua deka ngerejaka pengawa iya dia tua deka besampi ke orang bukai mega. Dia tua deka madahka jaku Tuhan uhh mula ari bilik kitai dulu ari mit dulu nya besai besai udah nya kitai nemu Roh Kudus iya ngaga jalai nyadi nuan enggau aku enda tau nak disikap ke au baka kitai ka beperang ti tu tuan enda tau nak belatih tuan enda tau nak betul betul ngimbai tuan tua enda tau nak betul betul belajar baka ni gaya nimbak ngena sniper okay ngena senapang nama semua okay ngambi kitai nemu nyadi dalam Kristus lebuh utai nya nyadi tuan nemu baka ni ka bejaku Tuan nemu baka ni ka ngelaban orang ti jai. Nya alai, penting amat kaul tua enggau Tuhan Jesus Kristus tu tadi. Laban iya meh pun semua utai, laban nadai utai dulu ga ari iya, lalu nadai utai ti dudi ga ari iya. Reti kitai. Amen. Aku meri besai terima kasih. Ok ngagai viewer ngagai subscriber aku percaya ngagai kitai ulih mereti ke jaku Tuhan tu tadi. Aku besampi awak ke Roh Kudus meri pemereti ati, pemereti runding ngagai kitai semua. Awak ke ngemai ke nama nya jaku Tuhan tu tadi inya meri penyamai dalam ati tua. Amen. Kereja ke pengawa Tuhan anang surut menyadi dalam Kristus. Roh bisi ba nuan nya besai agi ari roh ti ba dunya tu. Amen. Betemu baru kitai terima kasih ngagai uhh bala kitai ti udah share video tu ngagai orang bukai au. Tuhan merekat ke kitai semua. Terima kasih betemu baru kitai. Amen.